Hnub no na, hnub no yog hnub vas thij 25 yom, lub 9 hlis 2020. Hnub no kuv tuaj thaij los yog tuaj tsom yawg, peb yawg Koob lub ntxa rau peb saib na, cov kwv tij Hmoob Muas na. Peb tus yawg no yog peb tus yawg Koob na, yawg Xaiv Tsu Muas na. Peb yawg Xaiv Tsu Muas lub ntxa yog lub no na. Es sawv daws saib yom, cov xeeb leej xeeb ntxwv, txhua coob leej ntau tus na, sawv daws tsis tau pom yom, tab sis lub ntxa, lub tsev no yog peb yawg Xaiv Tsu lub tsev na. Peb yawg Xaiv Tsu lub tsev no nyob ntawm Rooj Qub Twm yom, nyob ntawm Rooj Qub Twm, taw Tsua Dawb na, ntawm Noom Taib ntawm no na. Thaj chaw ntawm no yog lawv tias ntawm Noom Taib no na, qhov no na yom. Peb yawg Xaiv Tsu yog Hmoob Muas na, yawg Xaiv Tsu Muas yom, Hmoob Muas Pos na. Peb yawg Xaiv Tsu no tau ntau xyoo los thiab, peb yog xyoo twg tsis nco qab zoo yom, cov laus kuj tham tham tab tsis nco qab zoo ntshe yog xyoo 1900 50 los cas ub nco tsis zoo. Peb yawg Xaiv Tsu lub tsev zoo li no na, cov xeeb leej xeeb ntxwv yom, cov kwv tij Hmoob Muas na, es sawv daws saib yom. Peb yawg Xaiv Tsu lub tsev mas nws nyiam li no na, muaj xyoob, muaj ntoo ntau tsob nyob saum no na, ntom nkaus xwb na, sab saud nws lub tsev yom, sab saud na. Ntoo mas hlav ntom nkaus li no sab saud xwb. Sawv daws saib na, hais tias peb yawg Xaiv Tsu lub tsev zoo li cas yom. Cov ntoo saum no loj loj na. Kuv txiv peb nyuam qhuav tuaj kho tau ob xyoos, xyoo thib peb yog xyoo no xwb pob. Peb twb tuaj muab tu du du tab sis peb yawg kuj nyiam yom, peb yawg kuj nyiam kom muaj ntoo no, tej zaum nws yeej nyiam li no. Thaum xub thawj yom, kuj muaj ob tsob na, thaum xub thawj muaj ob tsob ntoo loj, ob tsob mas npuv yom, ib tsob mas npuv loj ho ib tsob yog txiv kaus muaj no, nyob tsob mas npuv mas nyob nram ko taw yom, tsob txiv kaus muaj nyob ncaj ntawm lub hauv siab ntawm no na. Tab sis cov laus kuj tsis tshua nyiam thiab no, cov laus muab txiav, muab ntov tsob ntoo ntov lawm yom. Tab sis nws kuj, peb yawg kuj tias peb yawg nyiam yom, nws kuj los luag tias ua lub looj koov kuj tias nyiam li ntawd, nyiam kom muaj xyoob muaj ntoo nyob saud yom. Ces peb tuaj kho, peb rov qab tuaj muab kho rau, peb tias yog nyiam ces kom nws mam li rov qab cog dua yom. No ces nyuam qhuav tau peb xyoo no xwb na, ntoo rov qab hlav, rov qab muaj pes tsawg tsob, ib, ob, peb, plaub, tsib, rau, xya, yim, cuaj, 10, 11, ub, muaj 11 12 tug nkaus na cov yub ntoo. Luaj ntiv tes ntiv taw los yog luaj ko riam muaj ob tug, muaj ob tug cov luaj ko riam na. Cov txij qab nthab los muaj yom, cov txij neeg los muaj na. Nyuam qhuav tau peb xyoos no xwb twb rov qab muaj ntoo li no lawm thiab yom. Sawv daws saib na, cov xeeb ntxwv yom, yawg Xaiv Tsu. Peb yawg Xaiv Tsu no mas los sab Noom Hej los na, Xiav Khuam los na. Peb muaj ib tug yawg, tus yog yug yawg Xaiv Tsu yog hu li cas ub, hu yawg Tooj Ntxawg no los li cas, cov laus kuj tham tham tab nco tsis zoo yom. Mas nws los sab Suav teb no, nws mas nws kuj los xiam rau nyob rau sab pem Noom Hej yom. Xiam rau sab pem Noom Hej na. Tus no mas coj peb los pem los nyob qhov no, los sab Noom Hej los na, peb yog Hmoob Xiav Khuam na, peb yog tsev Hmoob Muas Cuab Hmoob Muas Pos na. Sawv daws cov xeeb ntxwv los peb cov kwv tij Hmoob Muas leej twg xom cai los yog txaus siab luag tias tuaj fwm peb yawg los yeej tau tib si yom. Tus no yog peb yawg Xaiv Tsu na. Peb yawg Xaiv Tsu no mas yug tau yawg Txoos Xab, yawg Zam Toog, yawg Nkaj Vas yom. Lawv peb tug kwv tij no sib sub na, ces thiaj los yug peb txiv, ces thiaj los yug peb yom. Ces peb yawg Xaiv Tsu no ces peb coj tso qhov no na, sawv daws. Peb sawv daws ntsia nws lub tsev yom. Xyoob ntoo kuj tuaj ntsuab xiab, cuag no cuag yus cog rau saud xwb na, tab sis tsis yog peb cog na cov ntoo no na. Cov ntoo tuaj saum nws lub ntxa no yog nws cog nws na, nws ib txwm tuaj nws na, peb nyuam qhuav kho tau peb xyoo no xwb na, tab sis xyoob ntoo, cov ntoo no kuj rov qab loj tag txij tsu tsev, txij qab nthab los muaj na, txij neeg los muaj na. Sawv daws yog xoom cai los yog tuaj fwm peb yawg los tau tib si na, peb tsev Hmoob Muas yom. Yuav coj nej los saib me ntsis thaj av no yom, yog thaj lub laj roob peb tso peb yawg no na. Lub laj roob no qhov no rau puag pem laug deb heev los na, qhov no puag pem mas pab mam li 300 mev na. Tsis deb heev thiab, qhov no rau puag pem, pem mas 300 ha 400 mev na. Mus txog ntua pem qhov dawm yom, rov qab ua ib qho dawm na. Qhov no yog qhov nws laug pem los, ces rov qab ua ib lub dawm ces ua ib lub roob kawm pem na, mas mus rau saum lub laj roob loj. Qhov no pem na nws deb pem thiab. Sab laug tom no yom, sab laug tom no mas nws pab mam li tsib, kuj tsis, lub laj roob no kuj tsis loj thiab, qhov no tod pab mam tias tsib rau caum mev yom. Ces nws kuj ntxhab rau sab tod ua tug nyuag kwj ha sab tod lawm. Ho sab xis tom no yom, mas pab mam li rau xya caum mev tom no ces rov qab nplees zog me ntsis sab tod thiab yom, ua kwj ha rau sab tod thiab na. Sab pem no peb saib tas ces peb ho mus nyob pem no yom. Saib tuaj mus rau sab nrad ko taw na. Pem no yog taub hau, qhov no yog peb saib mus rau sab nrad ko taw yom. Peb yawg lub tsev no mas xyoob ntoo npog luas, ntoo mas tuaj ntau heev na, tsaus nti li no xwb. Txij qab nthab tas li na, txij neeg txij qab nthab tas li, nyuam qhuav tau peb xyoos no xwb na. Mas piav rau nej cov xeeb ntxwv na, kuv piav li qhov kuv tuaj ntsia thiab xwb yom ntawm no na. Peb ntsia li no lawm nrad yom. Peb yawg lub tsev no mas peb teem nrad mas, teem nrad mas nws muaj peb lub roob na. Thawj thawj lub mas nyob ze ze li ntawm qhov no pab mam li tias 100 tawm mev, 150 mev ntawm ko taw ntawm no yom. Mas sawv kiag lub roob loj li ib dag teb na, ib lub roob loj ib dag teb siab thiab os. Yog tias muab me cab hauv av rau saud muab ntsuas xwb tej zaum siab li lab dav li 20 mev yom, qhov siab na. Sab nrad lub thib ob mas sawv kiag lub me zog, thawj lub pem no me zog me ntsis, luaj nkaus ib daig nyuam teb thiab na, luaj li es pab mam li tias peb lub qua tsev yom, sawv kiag lub cug kiag lub sab nrad na. Ho lub thib peb, lub loj teem sab nrad mas lub nrad mas loj na, lub nrad mas cov nqaj roob sab nrad laug tuaj teem rau loj nrad los muaj, nws sawv tuaj teem kiag zoo heev na, sab nrad na, lub thib peb na. Lub thib peb nrad mas nws ua lag zeb saud na, ho nws ua pob zeb teem khov heev na lub sab nrad. Dhau plaws lub thib peb mus mas laug qhov ntawd rau nrad mas pab mam li tias peb lav, peb lav ces muaj kiag tus kwj ha loj na, quas kiag sab nrad na, thaiv kiag sab nrad, ces dhau kwj ha kiag sab nrad ces laug kiag lub laj roob loj thaiv kiag sab nrad lawm ntag na. Mas mam mus rau sab es Vias Cas ntawd na yom. Mas peb yawg lub tsev no mas peb teem mas seb nej puas nyiam yom, tab sis muaj ntawm ko taw no ces muaj peb lub roob nkaus na. Lub ib loj zog na, lub ze ntawm kiag ko taw nws peb teem no, ces lub ob me zog, lub thib peb ces nws loj na, loj tshaj lub ib pem no na. Peb lub roob sib teem, yog nyob pem no ntsia xwb ces pom lub loj thawj lub pem no thiab lub loj thib peb sab nrad xwb, ho lub thib ob hauv lub nrab mas nws me zog tsis pom na. Es kuv coj peb sawv daws los piav txog ntawm peb yawg Xaiv Tsu lub ntxa peb los yog lub tsev yom, peb coj peb yawg tuaj tso rau qhov no. Es teem, yog teem li cas yom, peb yawg tej zaum nws nyiam li no, nws yeej nyiam kom muaj ntoo nyob saum nws lub tsev no yom. Ntoo ntsuab xiab xwb na, cov ntoo no mas xyov tseem yuav ua ntoo niam ntoo txiv xyoo puas mus tej zaum tseem yuav loj ntxiv na. Muaj ob tug twb luaj ko riam na, ko riam ko txuas na, muaj ob tug na. Ho puag thaum ub mas muaj ib tug nyob thaj no yom, tus thaj av daj daj ntawm no na, tus thaj av cog thaj av daj daj no, no mas yog ib tug mas npuv na, mas nws loj heev na, tus no twb luaj ncej puab na tus no na, tab sis cov laus tias, cov laus tsis tshua nyiam no, cov laus tuaj muab txo pov tseg yom, muab nws tws tawv nws tuag lawm, es tshuav qhov av daj daj no nyob no tab sis nws kuj rov qab hais tias nws nyiam kom xav muab ua li ntawd no ces cov laus muab tus no tshem, peb kuj rov qab tuaj muab kho tas ces tau ob xyoos no xwb nws twb rov qab tuaj ntoo tsaus nti li qub no na. Ntawm no mas kuv hais rau nej cov xeeb ntxwv na, yog peb cov kwv tij Hmoob Muas cuab yom, ntawm no yog peb yawg Xaiv Tsu na, leej twg ho xom cai xav tuaj fwm nws los tuaj tau na. Peb cov yawg ces raws li kuv xav pom ces kuv xav tias tej zaum yeej tsis muaj qhov ntau ntau los yeej muaj qhov me yom, es sawv daws xav fwm txog nws thiab yom. Es yog tias leej twg xom cai los ho tuaj fwm txog nws thiab na. Tus no yog peb tus yawg koob yawg Xaiv Tsu, yawg Xaiv Tsu Muas na tus no na. Yog es yawg Tooj Ntxawg los lawv cov tub na sib sub na, nco tsis zoo peb tus yawg koob ntawd thiab tiag. Coj nej sawv daws los saib li no xwb, thov kom sawv daws tias tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo hauv huv kom peb yawg pom fwm, peb cov xeeb leej xeeb ntxwv cov me tub me nyuam txhua leej txhua tus kom tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb nawb.